Haino hai koksil chamung kasaka hastani jibi shak hamnok ni mungui tabuni koksil chamung ungkha jibi shak hamnok ni ferang chati hambia manjumung ni bagui nokjakha dam tham tamoi shoti thamchi jora jibi shak hamnogo ferang chati manjumung kri tongkha ferang chati kri ungmane bagui shak hamnai mungo tongkhor hambia nokjakha kok ungkha jibi shak hamnogo ferang chati kri jora tomung kebo belai shak hamya ungjak bemar phaiga hinke afro jibi shak hamnok ni shaknai ni doctor tamuklai Kamun, abona hastani shakham nokni hamya shakham manjumung ngui tongmano hastani mondre okra piprokular devni yafri shana bukhak joto sikurung lokorok nailaija.